Bakmadan ona, ani etişmeer nemnik, Kırlarda İl grupanın Bereketi hem Papşoyların Semiçkanın halı ii uurda. Bitki ayların içindä yaadı pek az yaamur. O kadar ki agrariyalar savaşêrlar kullanmaa eni tehnologiyaları hem kullanêrlar gibrid çeşitlerini, angıları yaklaşêrlar bizim kuraklık klimatına. Çiftçi kurumun başı Konstantin Fuçacının meraları, neredä ekili ekin, booday hem nohut, bulunêrlar ii halda da sevindirerlär gözünü. Семена называется, значит, сорт «Девятый вал». Это двуручек. Toomnar Dokuzuncu val adları. Da o pek ii gösterdi kendisini. Onu diiştirdik temelli çeşitin erinä. Odesa selekţiyasından alındı. Onu lääzım ekmää baba mart ayın 16-sınadan. Sora o kendisini göstermeer. Sora lääzım ekmää sade ilkyaz arpasını. Двуручек. А потом уже надо сеять только яровой ячмень. Всю жизнь работала агрономом-семеноводом. И считаю, что Bän bütün yaşamamı çalıştım agronom toomnarlan. Da onnarın hazırlanması olêr ilerki bereketin temeli. Bän sölämeyecäm, ani biz kullanêrız sade bizim toomnarı. Biz zanaatlanêrız onunnan, ani enilederiz onnarı, diiştireriz. Onnar lääzım olsunnar elit çeşitlerindä. Onun için biz kullanêrız nicä bizim toomnarı, ölä dä alêrız satın başka kurumnardan. Конечно, и покупаем в редхозяйствах. Nicä söleerlär, bir gün kırda bütün yılı doyurêr. Onun için Fuçacı aylesi bir dä gün kaçırmêêr ki çıkmamaa kıra. Yortular da köstek olmêêrlar, söleer karısı Anna. Da o hiç gücenmeer, ani ayırdı maasuz bu zanaatı. Çıkıp kıra, dinnener, kaldırêr keyfini kendi işindän. Bän pek beenerim kendi zanaatımı, brakmayacam. Sän beenersin kendi işini, nicä bän 41 yıl, iş gidecek, ama boşuna gün geçärsä, yok neyä çalışmaa. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah nışannadı, ani kulturaların halı ii da yardım devlettän bu zor vakıtlarda pek lääzımnı, çünkü kuraklık güz belli etti kendisini kır işlerindä. Çoyu raps meralarını iki kerä enidän ektilär. Da agrariyalar aarêêrlar eni tehnologiyaları, ki toplamaa suyu da sulamaa toprakları. Petrol malların paası hem beslemäk materialların paası uurêêr onnarın cöbünä. Erlim ileri kırları sürärdilär pluklan, angısını sürüyärdi hayvannar. Büün tehnikaya lääzım petrol malları, angıların paası zeedelendi bir-iki keredä. Agrariyalara sıra geler aaramaa kolaylık, ki çıkmaa bu durumdan, ki vakıtçasına toplamaa bereketi. Kurumun başı Konstantin Fuçacı nışannadı, ani bakmadan zorluklara, agrariyalar savaşêrlar kullanmaa türlü metodları, ki kabletmää üüsek bereketi. Горючее у нас действительно очень дорогое. Сейчас литр соляры стоит 20. Petrol malları pek paalandı. Bizdä bir litra tutêr yakın 29 ley. Kaldı 6 ton. Lääzım almaa toplamaa deyni bereketi. Yaa paalandı, avadannıklar da, ölä ii işlär gider, büüyerlär büümnär ii. Lääzım yaamur. Selitrayı aldım 52 ley, tutardı 5 ley. Karbonit 23-ä, da gitti bu uura 2,5 milion ley. Zerä benim büük kurumum da lääzım onnarı almaa. И ушло на приобретение удобрений 2,5 миллиона. У меня большое хозяйство, много гектаров я купил везде и за посев, и за подкорм. Anna Fuçacının laflarına görä, erlim Ay Georgiyä kırda saklanêr garga kuşu, ozaman beklää ii bereket. Agronom urguladı, ani bu yıl diil sade garga, ama kaaz da saklandı onnarın kırlarında. Fuçacı aylesi, nicä dä hepsi çiftçilär, bekleerlär yaamuru hem bereketi toplamak zamanını. Kurumun tarlalarında ekili nicä güzlüklär, ölä dä ilkyaz kulturaları. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.